Nihin kan i ruah hnga dingmi cu Marka dal khat cang 21 in cang 28 tiang a si lai. Nawlngaihnak he cawnpiaknak thar timi biatlang in i ruah hna usih. Nawlngeitu ka si ti chim le nawlngeitu tuahser ning le thil tuah ning in umtu ning in um hi a phun an i dang. Messiah ka si i tinak nih ahohmanh Messiah a siter hna lo. Messiah bantukin a nung i Messiah thil tuah in thil a tuahmi cu Messiah an sinak kha a lang. Jesuh cu Messiah a si ti kha Marka nih Jesuh cawnpiaknak le tuahsernak chim in a kan hmuhsak. Jesuh cu Messiah, Judah siangpahrang le tlanhtu a si ti thanh cu Marka timhmi a si. Nain a cauk thawknak ah cucu a thanh in chim a tim rih lo. Cabia in hmuhter a kan timh hmasa. Cu catial dan cu sanglei thiam pawl nih Messianic secret, Messiah biathli tiah min an pek. Jesuh cu Messiah, Judah mi nih an chan chan in an hngahmi siangpahrang a si ti kha hngal hna seh ti cu a saduhthah a si. Nain dengteo in a chim lo. Messiah bantukin Jesuh nih a cawnpiak ning le a umti ning tu a kan chim. Nawlngeihnak taktak he Fapa Pathian cu kan sinah a ra cang. Jesuh nih Pathian ka si aa ti maw? Ti hal cu a puan lo ngaimi halnak a si. Ka si ti tham cu aho paoh nih ti khawh a si ko. Ka si an ti caah an si taktak bal lo. Jesuh kongah Pathian bantukin bia chim in Pathian bantukin a cawlcang maw ti tu hi hal deuh ding a si. Jesuh nih Pathian ka si, ka bia u a ti bal lo nain thawngṭha cungah Jesuh cu Pathian bantukin bia a chim i khuaruahhar thil phunphun a tuah. Cucu a hmu thiammi nih an hngalh, a zum khomi nih an cohlan. Nihin kan relmi Marka dalkhatnak cang 21 in cang 28 ah Jesuh cu Messiah Fapa Pathian bantukin nawlngaihnak he phungbia a cawnpiak i khuaruahhar thil a tuah, khuavang a dawi. Nawlngaihnak he phungbia a cawnpiak. Kapernaum khua a si. Kapernaum cu Nahum inn siloah Nahum khua tinak a si. Jesuh chan ah Galilee peng sipuazi center a si. Ngatlai le chawhlet chawhrawl pawl umnak khua a si. Khuangan a si lo nain an umnak hmun a ṭhat caah Rom nih ngunkhuai kholhnak station ah an hman. Thawngṭha cauk ah Kapernaum cu oi 16 a cuang. Biakam Thar ah a cuang chap ti lo. Tukforhnak a tei hnu le rian a thawk lai ah Jesuh cu Nazareth khua in Kapernaum khua ah aa ṭhial. Matthai nih Kapernaum cu amah Jesuh khua a si tiah a ti. Matthai dal 9 caang 1 ah kan rel. Peter te unau le Matthai amah Matthai zong Kapernaum khuasa an si. Marka nih Jesuh cawnpiak ning a chim. Hmual ngei ngai in a ti. Phungbia cawnpiaktu saya pawl nih an cawnpiak hna bantuk khan si loin hmual ngei ngai in a cawnpiak hna a ti. Cawnpiaktu tiah a za ko nain kan Lai Baibal thiang nih saya ti a chap i a herh ah ka hmu lo. Kawlram bantuk in cawnpiak lotu saya um ve hna sehlaw cu bang ka hnak a ka doh ngai. Phungbia cawnpiaktu cu Gramatias ti an si. Mirang nih scribes an ti hna. An cawnnak le an rianhram ngaingai cu phungbia tlengtu, khawpitu an si. Phungbia cawnpiaktu saya sinak dingah training a ngeimi an si lo. Khawpitu sinak dingah training ngeimi lawng an si. Phungbia an khawpi tuk, an tonghtham tuk caah Moses phungbia cu a lu le taw, a tung le phei, a deh um le um lo tiang in an hngalh dih caah saya ci ah an i chuak. Mi an cawnpiak tikah amah anmah nawlngeihnak le ruahnak an hmang lo. Tuanbia tawi le banabia an hman. Cun hlanchan le an chan i phungbia cawnpiaktu Rabbi Didascalos pawl bia an i cherhchan tawn. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu Rabbi bantukin sanghleithiam cawnnak a ngeimi a si lo. Cucaah bia ngaitu nih hin Gramatius cawnpiaknak bantukin a cawnpiak hna lai tiah an i ruah. Nain an ruah bantukin si loin Jesuh Khrih nih cun phundang ngai in a cawnpiak hna. Kan chan Lai Khrihfa nih Moses phung cu zei ah kan rel lem lo, zulh kan herh ti lo tiah a ruatmi zong an um. Kan philhmi pakhat a um. Phungbia ratnak le a petu ngaingai cu Pathian a si. Moses a si lo. Cucaah Judah mi nih an phungbia cu an i chawr khun. An phungbia cu minung sinak hrampi a si. An phungbia cu minung, Pathian minung sinak le nunning hmuhsaktu a si tiah an ruah. An phungbia hnulei ah amah Pathian le a nawlngaihnak a dir kha an hmuh. Cucaah minung cu Moses thawk in Pathian phungbia hrilhfiahtu le nunpitu lawng kan si ti kha an fiang i phungbia petu bantukin mi an cawnpiak bal lo. Nain kan Bawipa Jesuh cu phungbia petu bantukin mi a cawnpiak. Matthai nih fiang tein a kan chimh. Tlangcung cawnpiaknak ah an rak ti tawn kha nan theih, asinain kei nih cun hitihin kan ti hna, tiah phungbia a cawnpiak hna. Nawlngeitu taktak bantukin phungbia a chim, phungbia petu bantukin mi a cawnpiak. Cu a bia cu tuahsernak in a fehter. Messiah a sinak cu a tuahsernak in a fehter. Nawlngeitu taktak a sinak cu tuahsernak in a langhter. Khuavang a dawi. Greek nih cun thur thlarau a ti. Lai Baibal Thiang nih khuavang le thlarau ṭhalo tiah a leh. Khuachia Messiah timing hi zoh hmanh. Minung nih Pathian caan ṭha a pek sual lai ti a phan caah Jesuh cawnpiak ruangah aa pummi cu an khuaruahhar lio theng ah pumhnak inn chungah a rung lut. Khuaruahhar ti sullam cu zumhnak le zumhlonak, cohlannak le hlawtnak inn ka hram i diar bantuk a si. Ruah ciammam tein lung i thleh caan a si. An lung mer awkah cu caan te theng ah cun hmakhat te ah mipa cu khuavang nih pumhnak inn chungah a rak luhpi. Khuavang ngei, hnam ngei ti hi atu chan ahcun kan chim tuk ti lo. Vanmi an um ti kan zumh ahcun khuachia le khuavang an um ti zumh lo phung a si lo. Zeicahtiah khuachia le khuavang cu an tluk hlan le thlak an si hlan ahcun vanmi an rak si ve. Vanram le vawlei thlarau vawlei thil sining a hngalmi an si. Thlarau an si. Taksa pum an ngei lo. Minung nakin an tha a ṭhawng, thil an hngal i khua an hmu kho deuh. Nain Pathian bantukin zeizong hngal kho, zeizong tuah kho, zeizong hmu kho bel an si lo. Tutan khuavang cu zumhnak lam kham awkah pumhnak inn ah a rung lut. A vun zoh cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha cawnpiaktu dirhmun in a rak dir ko kha a hmuh. Aa luh sual cikcek. Hrawh ding ah a lut nain dawitu aa hua. Thur thlarau cu a zer zong an zer. Elaw kaa luh sual cang a vun ti i ka tei lo hmanh ah a thi tel chuah ding ti lungput in hi Messiah biathli cu thang taktak in a phuan. Kan Lai Bible thiang nih Nazareth khuami Jesuh zeidah na kan duhnak a um? Kanmah hrawh duh ah maw na rat? Nangmah cu Pathian lamkaltu a thiangmi na si kha kan hngalh ko ṭung, tiah an ti, tiah a leh. Hi hi a ti ti cu Jesuh Khrih kha ti cungah a kal lio ah a zultu hna nih an hmuh tikah mithla ah an ruah caah an ṭih tuk i an ai tiah timi ah khan biafang khat te an si. Aa pummi vialte nih thei dih hna seh tiah thang taktak in Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a sinak kha a thanh. Cun Lai Baibal Thiang nih Pathian lamkaltu mithiang a timi hi Pathian mithiang tiah lamkaltu tel loin leh ah a theology aa ningcang deuh. Jesuh, Jesuh cu Pathian lamkaltu men a si lo. Minung a si nain Pathian rat in a ra. Nawlngeitu taktak rat in a ra. Cu biatak cu phuan a tim rih lo, a caan a cu rih lo, chim le phuan caan a phan lio. Atu cu rianṭuan a thawkka lawng a si rih. Amah thur thlarau zong nih Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah mi nih zum hna seh ti saduhthah in hi bia hi a phuang lai lo. Jesuh le Pa Pathian timhmi minung khamhnak kha khenkham nakhnga ding caah a nawlngeihnak dihlak in a tuahmi thil tu a si lai. Khuachia nih Messiah biathli a phuan cu Jesuh caah zeihmanh a ṭhahnem lo. Zeicahdah Jesuh nih khuachia cu dai tein um tiah a ti? Khuachia le khuavang cu Satan minung an si, mi lihchim an si, biatak an chim hmanh ah zumh awk a si lo. Khuachia bia in bia zong zeitik hmanh ah a tla bal lo. Nihin cu khuavang hmanh nih a nawl an ngaih tiah khuaruahhar ngai in an i ceih. Nain Satan hmual le ṭhawnnak in khuachia a dawi tiah rau lo te ah an ti ṭhan lai. Khuachia zumhphuannak cu Jesuh ca zeihmanh a ṭhahnem lo. A daih ah a ṭha deuh. Cucaah Jesuh nih dai tiin um a ti. Dai ti cu phimu ti a si i a ka a pih, a chak a hlawmh tinak a si. Fapa Pathian cu mi tlanhnak caah a nunnak pek awkah nawlngeihnak tling he a ra. Pathian Messiah siangpahrang le nawlngeitu a sinak cu a larnak le minthannak ah hman a tim bal lo. Larnak lam a zul lo, minthannak lam a zul lo. Nawlngeihnak cu nawlngaihnak in a zik tiang a langhter. Vailam cung a thihnak in nawlngeihnak le nawlngeitu vialte cu a tei dih hna. Hlan chan in kan chan tiang minung le zatlang cungah hmual le nawl a ngeimi a phunphun an um. An kan rem, an kan iap, a kan tei. Cun kan duh lo thil zong duhthimnak hmang kho loin a kan tuahter. Hramhram in an nawl cu kan cungah an hman an timh, a hman zong an hman taktak. Vawleicung le van ah nawlngeihnak le hmual vialte lakah nawlngeihnak taktak a ngeitu cu pakhat lawng a um. Cucu Pathian a si. A ngai te tiah cun Pathian cu nawlngeihnak le hmual vialte lakah relchih phung a si lo. Pathian cu a phun aa dang, a nawlngeihnak zong a phun aa dang. Amah lawnglawng nawlngeihnak taktak a ngeimi cu a si. Cu Fapa Pathian cu kannih kan caah hi vawlei cungah nawlngeihnak tlamtling he a ra. Cu Fapa Pathian a zummi le a biami kan si. Jesuh nawlngeihnak cu na nunnak ah hmual na ngeihter maw?